Kallis Mihkel, laob lumetähti talvetuul, uus aasta astub naerusuul. Tal õnne kaasas õuetäis ja rõõmu tervist põuetäis. Häid jõule ja õnnerikast uut aastat! Mari perega! Aitäh! Minu maga! Me võtame ainult rohelisi vastu. Igas bussis nüüd kaardi lugeja. Tallinn loob töökohti. Nunnu, selles mõttes jah. Näha, et see on nüüd tõesti nagu lihtsate inimeste tehtud, mitte märdi sõprade. Ja samas oli siin selline poliitiline sõnum, samas see oli ootamatu naljakas, samas see oli piisavalt lihtne ja siin ei ropendatud. Selles mõttes, et...